Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, dihujamkan lutuik nan duo. Ampun dimintak bakeh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat bakeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampunlah ambo dek pangulu, pangulu banyak nan sati, rang godang banyak nan batuah, tuangku banyak nan kiramaik. Salah ka manusia mintak maoh, kupua ka Tuhan ampun nan lobiah. Pambahasan kito pado ari kini adolah bakaitan jo alua pasambahan. Mako, pado kasempatan kini, pasambahan yang kito bahas adolah pasambahan manjopuik marapulai. Nah, sebetulnyo ado banyak kegiatan nan bisa dilakukan katiko manjopuik marapulai. Partamo kito manjopuik, sudah itu ado jawab dari manjopuik marapulai. Kemudian beko ado maanta marapulai, ado jawab maanta marapulai. Jadi, seminimal mungkin ado ompek peran yang harus dipakai dalam manjopuik maanta marapulai. Mako, khusus pado ari kini adolah manjopuik marapulai. Sebelum manjopuik marapulai, mako ado proses yang harus dilakukan. Pertamo, awak makan, sudah itu minta izin, sudah itu tongahkan siriah jo pinang. Mako, dalam manjopuik marapulai, biasonyo wajib pasambahan siriah pinang dulu, baru manjopuik marapulai. Manjopuik marapulai itu biasonyo kalau di mudiak adolah kegiatan yang dilakukan sebelum marapulai ko disandiangkan baduo di palaminan jo anak daro. Mako, marapulai ko dijopuik di rumah bako, bako nan laki-laki. Nah, di kediaman bako dijopuik, situlah bapasambahan, mako baru sudah jopuik dianta inyo ka tompek rumah nan padusi, mako di sinan basandiang. Nah, barolek istilahnyo. Kini itu untuk penjelasannyo. Seandainyo keliru, mohon maaf. Kemudian, untuk alua pasambahan manjopuik marapulai itu adolah bagian yang pertamo adolah pasambahan manjopuiknyo. Mari samo-samo kito simak. Manolah Datuak Patiah. Sakali ambo maimbau sapatah rundiang nan lalu, salam kapado nan basamo. Niniak mamak kunjuangan salam, ibu bapo samo dicinto, sanak saudaro pangiriangnyo, sombah di Datuak ambo tibokan. Adopun sombah nan ka ditibokan bakeh Datuak di wakatu iko kini, satali bapiuah bapilin tidak, bakomba juo kaduonyo. Pangobek taji pambulang bapadan buek dahulu. Karano kami lah ka muko, lah hadir niniak jo mamak sarato ibu dangan bapo, manomui buek nan bakarang, manopati janji nan dahulu. Tando iyo nan baitu, lolotan suto disuri, tarontang bonang diponteh, dikumpa sado nan lapuak, turak nak samo lalu juo. Cupak boyan gantang badiri, suri tagantuang nak bauleh, mukasuik jopuik nak mambawo. Tasakuik bonang di lulutan, bajonang bacukia ragi, barintiak ragi salosai, banamo tonun rang lubuak, mambayang di timpo paneh, bak baju talipek togak. Dek adat ko bapidoman, pisoko ko balingka, nyato di urang sumondo kami, ditampuak tangan Datuak. Nak nyato baniat sampai, nak osah kaua ko salamat. Pintak disalinkan tompat dari korong kampuang Datuak manuju korong kampuang kami. Tinggi rangkiangnyo Datuak Godang Rajo, samo tinggi jo Marunggai, tampak nan dari Koto Baranjak. Kami bukan kamari sajo, mukasuik nak manjapuik marapulai sarato urang nan banyak. Anak urang di Lintau Buo lai pandai mambuek tapai. Kok jopuik ko jopuik tabao, anta dek Datuak sampai-sampai. Sarato ibu dangan bapo masuak bako jo baki, sakian sajo pintak kami, kobualah dek Datuak saandaknyo.